ñande ñañeme'ẽma ñandivekuéra ko árape ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹijomi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite jajepy'amongetami hag̃ua hese. Jajepy'amongetávo jaha upe mba'épa ja'u, mba'épa jakaru pe alimentación rehe. Ha péva che ampliasemi ñande unos cuantos tema oiko upéva ipuku. Pévagui oiko oñepyrũ va'ekue yvágape la problema. Upépe oñepyrũ va'ekue Adán ha Eva oguerekopaite la ho'umi arã, péro upéi oheja hikuái el enemigo otenta chupekuéra ha iñe'ẽrendu hikuái el enemigo ha upépe ojavy hikuái. Ko Daniel 6, Daniel capítulo 1, perdón, versículo 6 al 8, péngo he'i péicha, Umi karia'y ojeporavo va'ekue apytépe oĩ Daniel, Ananías, Misael ha Azarías, opavave Judá ñemoñaregua. Pégui ha'ekuéra en el año 605 aproximadamente ojegueraha hikuái como cautivo la Babilonia. Chupekuéra huvicha ombohéra pyahu. Daniélpe ombohéra Belsasar, Ananíaspe Sadrac ha Misaélpe Mesac ha Azaríaspe Abednego. Ha ko versículo 8 katu he'i Daniel katu oñembopy'apeteĩ ani hag̃ua oñemongy'a ho'úvo mburuvicha guasu rembi'u ha pe víno tetã ruvicha ome'ẽva. Mba'e la ojapóva Daniel ha la iñamigokuéra? Oñekambia chupekuéra la héra en primer lugar. Ha upéi durante un tiémpo ha'ekuéra ho'úva la tembi'u ho'úva la rréi ha la víno ho'úva la rréi la palásiope ojekaruháicha. Ha upe palásio pegua tembi'u apytépe ningo oĩ heta mba'e la judiokuéra ndikatúi ho'u, Ñandejára família ndikatúi ho'u. Oĩ umi animál ojesakrifika va'ekue a los ídolo, oĩ umi animál ojejajuvokánte, ojestiránte la ijajúra ha ojaoga la huguýpe ha upéicha upéva upéva umi tuguy ndikatúi oje'u. Entonces pévare ha'ekuéra odesidi mba'e ojapo hikuái. He'i la rréipe ha'e, Mba'ére piko ndaorerejái roiko diez ára pukukue y ha tembi'u ka'avo rehente ha upéi ehecha mba'éichapa ropyta. Diez díape ha'e oipotáma oĩ la resultado. Ha ko'ág̃a pe diez día haguépe ndo'úi ha'ekuéra la comida del rey ha mba'e ojehu, he'i ko versículo 15-pe. Ohasa rire umi Umi diez ára ojehecha hesekuéra hesãi ha imbareteha hapichakue, imbareteveha hapichakuéragui, mburuvicha guasu meságui okarúvagui. Nameméiko la ñande jakreea la iporãvaha comida del rey Nabucodonosor meságui la okarúta hikuái, sin embargo odesidi ho'únte la legumbre, fruta, verdura ha hoy'únte. Ha en diez día jajekuaáma la diferencia. Ha péva ñañe'ẽmiéta jahávo cada día che angirũ. Ñandejára tanderovasa ko ára.